Республика Пуҫлӑхӗ «Оргсинтез» ушкӑнӑн генеральнӑй директорӗпе Ярослав Кузнецовпа тата унӑн ҫумӗпе Сергей Наумовпа ӗҫлӗ калаҫу ирттерчӗ. Вӗсем республикӑри хими отраслӗнче малтисен ретӗнче пыракан предприяти аталанӑвӗ тата малашлӑхӗ пирки калаҫрӗҫ. Михаил Игнатьев нумаях пулмасть Химпромра пулни пирки пӗлтерчӗ. Финанс тытӑмӗнче лару-тӑру ҫӑмӑлах мар пулин те Ҫӗнӗ Шупашкарти предприятие ҫӗнетеҫҫӗ. Производство тата ӗҫлекенсен шучӗ те ӳсет. Предприятире туса кӑларнӑ продукцие ют ҫӗршыва та ӑсатаҫҫӗ. Ку чӑваш экономикишӗн ҫеҫ мар, Раҫҫейшӗн те пӗлтерӗшлӗ терӗ республика Пуҫлӑхӗ. «Оргсинтез» ушкӑн генеральнӑй директорӗ Ярослав Кузнецов ют ҫӗршыв таварӗсене хамӑрӑннисемпе улӑштарма май паракан проектсемпе паллаштарчӗ. Предприятире пӗлтӗр водород пероксичӗн калӑпӑшне 10% ӳстернӗ, кӑҫал тата 25%. Унсӑр пуҫне ҫу уйӑхӗнче водород пероксичӗ туса кӑларакан ҫӗнӗ производство хута ярассине пӗлтерчӗ. Ҫапла майпа импорт продукцийӗн калӑпӑшне самай чакарма шутлаҫҫӗ. Ярослав Кузнецов кальци гипохлоричӗ кӑларас шутлине те пӗлтерчӗ. Унпа чи малтанах Раҫҫейри ылтӑн кӑларакан предприятисем усӑ курӗҫ. Тепӗр ҫултан вӗсем ют ҫӗршывсемпе контрактсем тӑсмӗҫ. Химпром предприятипе ӗҫлес кӑмӑллӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Количество работающих.